Hello, miphunpi, nu le pa, u le nau, nan zate in Bawi Khrih hmin siseh, kan miphun min in cibai lo buk ta duh si. Ka rak tel lonak ta a rei phah i, sihmanhsehla tui dinhmun ah cun to men thei le um men thei kan si nawn lo. Ziang ruangah ti le tui kan host Justin ih a rak sim cia zo vekin kan Falampi cu tuah do rero an si i, do awk ti menmen hman a si lo i, tui in do dan le an feh dan cu ram khat le ram khat do awk vek tuk rori in an neih thinglung suah in vanzam an neihmi hmuahhmuah thawn bom in thlak i, bom hi an rel dan ahcun tui, ziang ka ti ding, pawng 1000 hi a mallam an thlakmi si ti. Thla kan cam tikah kan kawhhran member pawl, Falam sehvel um pawl in tetti an rak khan i, tampi a Falam khuasung lawng si lo i, khatawk a sehvel hmuahhmuah kha bom an thlak rero i, Falam khuasung siseh, a sehvel siseh, i hrekkhat cu inn le lo, Lailam kan ti pan tu, inn le lo lawng i neimi kan si i, kan tlansan thluh tikah, a ṭek darh thluh tikah tlunnak an nei nawn lo, inn timi an nei nawn lo. Curuangah u le nau pawl, tuzan ah kan neh lo li a ṭul. Kan neh lo li lo le hihi kan tuar rero lai ding. A tam sinsin lai ding. Curuangah kan neih thinglung kan suah pei uh. Tu hi a netnak caan kan thleng thlang a si timi te hmaisa forhfialnak ka rak duh i, cuticun Baibal ca ka rak siar ta ding i, First Samuel bung 17, 41 ihsi in 47 tiang kha tam deuh ka rak siar ta ding. Filistin mi Goliath cun David cu a rak neih. A raldonak phaw a phurtu pa cu a hmaiah a fehter. A rak nei vivo i ṭha tein David a hmuh ngah hnu ihsin a zoh tikah, David cu mi piang zet tlangval note a si ko lo maw, tiah nautat ngaingai. Cutikah David cu khai ih funghreu kha ziang tikah so na ken, uico ah maw i ruat, tiah a auh i amah ih khuazing hmin ko in David cu a cam ciamco. David cu a zuam i, "Ra hnik aw, na sa cu vate ramsa pawl ka eiter ding," tiah a ti. Cutikah David in, "Nang cu nam le fei khal, fei le thal kengin do i tum. Sikhalsehla kei cu na zuammi Israel pawl ih Pathian, ziangkim tithei Bawipa ih hmin in nangmah do dingah ka ra a si," a ti. "Tuihsun rori ah Bawipa ih thawngin nangmah cu ka kut sungah na thleng ding. Ka lo neh ding, na lu ka lo tan ding. Filistin ralkap pawl ih sa cu vate le ramsa pawl ih ei dingah ka pe ding. Israel cun Pathian a nei a si ti kha hi rammi hmuahhmuah in an thei ding. Pathian cu amah ih minung pawl run dingah nam le fei pawl a ṭulter lo a si ti cu mi hmuahhmuah in an hmu ding. Bawipa cu kan ral nehtu a si ih nanmah khal hi nan zate in kan kut sungah nan hlo ṭheh ding," a ti. Pathian hmin sunglawi ko seh. Curuangah u le nau pawl, tuizan ah bom a phunphun, vanzam a phunphun hmang kal hai seh. David in ziang a ti? "Nannih cu ralnam thuam a phunphun le a ṭha bik in ral nan do, asinain kannih cu Israel ih Pathian hmin in kan lo do. Nehnak kan ngah ding a si," tiah zumngamnak thawn a ti vekin, kan domi hi kan neh tengteng ding a si. Asinain thil pakhat a ummi cu David khal thlacam men in a va do, Bawipa, hi pawl hi run neh thluh awla, run nuai nek nek thluh aw ti lo. Amah do dingah a feh. Amah rori in do dingah a feh. A neihmi kuahli kengin a feh i Goliath cu a do. Ziangtluk tum in ralnam ṭhaṭha nei khal hai sehla ṭih loin a do. Cutikah Pathian in nehnak a pek. Cuvek thotho in kan miphunpi tu zan ah kannih khal kan neih sumsaw, kan neihmi te a tam kan nei lo men ding. Midang i Min Aung Hlaing acozah vekin a billion, a million kan nei lo ding. Asinain David i neihmi tukhalnak i a ken reromi kuahli te le saihlum te kan nei ve si. Pathian min sunglawi ko seh. Kannih tla fangli fangnga te kan nei ve si. Kan neihmi sun te kan keng pei, kan hum pei i Bawipa i hmin in ral kan do ding tiah kan do a si ahcun Pathian in nehnak an pek ding. Philistine pawl cu kan neh nek nek ding. Annih cu Pathian zum lotu an si. Philistine pawl ka run ti tikah tui Min Aung Hlaing le a hlo pawl hi Philistine pawl ka run tinak a si. Ziang ruangah a si ti le cu annih cu zum lotu an si. Kannih cu zumtu kan si. A nung Pathian neitu kan si. Annih cu purang milem biatu an si. Israel mi do awk le Israel le Philistine do awk vek an si tu fangah. Curuangah kan lamah Pathian a ṭang hauh khawh. Asinain kan ralkap pawl an do theinak dingah an saihlum, an kuahli maw kan pek ve a ṭul, kan ken ve a ṭul. David khal a saihlum le kuahli te a ken. Kan neihsunmi te kan keng pei, kan pek pei. Cuticun Pathian in nehnak in pek tengteng ding tu hi a neng tabik a si. Kan dungzan ah tla hi kan DS khan a rak than nasa i Pathian hnenah thla in camsak uh. Cuih si in nehnak kan co lai hlan lo, dung kan sip lo ding a ti. Tu hi kan ralkap pawl kha dung an sip nawn lo. Nehnak kan ngah lai hlan lo, dung kan sip lo, kan nor sinsin ding an ti. Curuangah an dunglam i thazaang kan pek ve a ṭul. Tuiṭum ah kan neh tengteng ding. Hi ruang i nunnak a thaptu le cuih si in hriamhma a putu pawl khal kan lo upat, kan lo sunloih a si. Sinain kan um men lo ding, nehnak kan co tengteng ding i miphunpi unau tuzan ah hi Falam khuapi kan lak hi ziang ti tluk in si a thupi timi zoh in kan Falam mi le sa lawng si lo, hi tawk hi a ummi Laicin Senpi pawl hmuahhmuah, Chinmi hnahthlak pawl hmuahhmuah kan bawm awk pei uh. Pakhat le pakhat do awk nawn hlah uh. Kan domi cu Min Aung Hlaing le a ralkap pawl lawng siseh, kanmah kan Laimi le kan Laimi, kan Chinmi le kan Chinmi, kan miphunpi pawl do awk nawn hlah uh. Ṭongka khal in do awk nawn hlah uh. Ziang lo, Facebook khal in do awk nawn hlah uh. Ṭulmi si lo kha kha. A thlak tuk. Nauhak a te vek si. Tuah he chet kan ralkap pawl in an nunnak an pek rero lai khat lamah a CBA, a CCA, a ziang lo e, a RA e, ziang maw kan buai rero lai. Ni a suak tuk. Mi an nunnak so khawh an pek. Curuangah khavek men ah buai nawn hlah uh, u le nau pawl, kan miphunpi pawl hi tawk i si in thazaang ka rak pek duh. Cumi hnakin tu Falam operation kan tuah rero lai ah kan zaten kan bawm aw ding. Tidim an tuah le kan zaten kan bawm ding. Hakha an tuah le kan zaten kan bawm aw ding. Cutin kan ṭangtlang hliar hlo ding hau khaw, u le nau pawl. Cui mi in nehnak in pek ding so khaw. Sam 123 ah unau bang i hmun khat i um tlang hi a ṭha in va nuam so. Cui hmun ah a netri kan siar a si le, cutawkah Pathian in thluasuahnak in pek a ti. Thluasuahnak cu lungrualnak hmun ah feh. Ruangah tuiṭum Falam operation ah kan zaten Chin hnahthlak pawl hmuahhmuah tel hram uh, in ṭanpi uh. Tuizan i A view tu tla cu kan mal men thei. Asinain rak view sal uhla, clip rak tuah sal uhla, tu ka simmi pawl tla hi. Cule in rak pek sal uh, khatvawk parah, ziang ka ti ding, Zelle number, phone number kha a um ringring. Ziang tik lai caan khalah pek theih ringring a si timi te kha ka run sim duh i, tuizan na fang hnih fang khat te kan thawhmi hin kan Laitlang hrangah, kan Falam operation hrangah nehnak a suak tengteng ding timi ka lo kam ngam a si. Curuangah tuizan khal thla kan cam hrih ding, kan pek hrih ding, kan zuam hrih ding i, thaisun khuavang thar news mawi te Falam tlangpar ah thantar kan tar ding a si. Amen. Pathian in nehnak in pek ding a si. Kan ralkap pawl khal nehnak lo pek ding a si timi hitawk ah ka rak sim duh si. Midang tla tampi sim duh ding an um duh ruangah cuzet cu sisehla ka lungawi, miphunpi kan zate kan ṭangtlang ciang ko uh. Pathian in malza lo sawm hram seh.